Exodus kha zoh te. Exodus dal 12 ah fater thihnak in a khamh hna caah Exodus dal 33 ah fater cu ka ta si. Nu nih a hrinmi fater pa siseh, saram nih a hrinmi vialte fater siseh, ka sinah nan pek lai. Zeiruangah? Tuufa thisen in Lanhtak puai kum 400 sal an tak i Egypt mi vialte fater an thi i Judah mi fater zong Israel mi fater zong thi ding a si ve nain keimah nih ka khamh i tu ka thiter i ka khamh caah keimah ta a si a ti a si. Zei ruangah dah fater cu ka ta ti? Fater thihnak pe khamh cu. Cucu nan fapa hna bak zong hi nan pek lai i nan tlanh hna lai. Khakha tlanh ai thawk hmasa cem si lai kha. Saram nih fa a hrin lai i la cu sathiang lo si caah nan la nih fater fapa a hrin ahcun nan pek lai i sihmanhsehlaw tu in nan tlanh lai. Zeiruangah nan tlanh lo, nan tlanh duh lo a si ahcun nan pekmi fater kha thi hrimhrim ding si caah a hngawng khiah lai ti. Zeiruangah Pathian fater a simi Jesuh Khrih in khamh kan si te lai nak hmelchunh a si caah Jesuh vailam i a thih hlan paoh hi fater a hal hna. Jesuh vailam i a thih hnu cun fater a kan hal ti lo. Hallelujah! Na pum hi an halmi si. Nan pum i Thiang Thlarau biakinn a si caah pe u, nan caan pe u, nanmah hi pum pe u, a nungmi raithawi dah bantukin i pe u ti hi biakam thar nih a kan halmi si. Zeiruangah a thlam raithawinak vialte cu a tling lomi a si ahcun a loh phung si cang. Asinain kan ram nih phung thar kan cawnpiak lo i phung hlun in kan kal. Nihin ni tiang kum zakhat Khrihfa kan si nain kan tuahmi pakhat hmanh kan thei lo. Jesuh nih zeiti Nicodemus sinah Nicodemus phungbia cawnpiaktu saza na si le maw hi hmanh na thei lo ti. Nannih cu nan theih lomi kha nan cawnpiak hna. Kan fale he kan hei cawnpiak ve. Kanmah zong nih fian huaha lomi. Bia kan kan hal hna sal a thei bang thei lo. Kan hawipa nih pakhat pa nih fapa the cawnpiak lengmang ve ti zeizong vialte Pathian nih ser. Ti lengmang a chimh lengmang le Pathian hi ṭih tiah cawnpiak lengmang le a fapa te nih voikhat cu ruah hong sur ciammam le rial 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 thla ti ti van hang le rial hong tla le rial a hmu bal lo le fapa te nih rial cu va lak le khuaruahhar tuk le ka pa mah hi zei na si a pa nih rial hoi la than tum vancung ah hau dah ser Pathian nih Zeizong vialte Pathian ser kan thei lo ma Pathian ser ka pa zeitin na rial hi vancung ah an um kho chim awk thei ti lo le an um kho lo le hong tlak hi lum kho lo le hong tlak hi kan fale nih ka pa le cheuhra cheukhat kan pek sa Pathian nih ka ta ti sa zia fater te ka ta ti tung sa na na le lai. Ziah fater kan pek lo in ti sala te. Cucu dawh ka chimmi si cu pe hlah ka ti lo. A pek ning phung zong kha phung hlun le phung thar ai thleng e ka ti. Cucu phung thar Jesuh a rat hlan chung paoh cu phung hlun nih khan a rak uk hna i Hebru dawh cang sarihnak zei zei ti biakamnak hmasa deuh nih khan tlamtlin lonak zeihmanh rak nei hlah selaw biakamnak thar a ṭha deuhmi ser kha a herh lai lo i tlangbawi hlun rianṭuannak kha a tlamtlingmi siseh law a ṭha deuhmi Jesuh tlangbawi zong a kan pe lai lo tiah fiang ter tial si. Kha cucu Israel mi kha kum 400 sal an tang i an chuah tikah kum 400 sal an tannak chungin an chuahnak Lanhtak puai thisen te kha Jesuh nih kutka i an thuhmi te kha Pathian nih a van zoh caah annih an luatnak hmelchunhnak cu Lanhtak puai tuufa innka i an thuhmi thisen te kha si. Cu thisen cu minung nunnak vialte hi thisen ah a um caah nan ca hmelchunhnak a si. Thisen nan ei lai lo tiah phungthlun a pek hna. Leviticus dal 17 ah thisen cu nan ei hrimhrim lai lo. Zeicahtiah nunnak vialte a umnak cu thisen a si caah thisen cu nan luatnak hmelchunhnak a si caah nan ei lai lo tiah thisen ei kha thlauh hna. Ziah kan ei ding? Cu dawh a chim cu kan nih cu kan duhmi paoh hi biakam thar kan kan duh lo biakam hlun te. Seven Day pawl nih ziah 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 thisen nan ei an kan ti lai biakam hlun biakam biakam hlun. Asilo cheu hra cheu khat te fate te lai do hra te cu vialte ca a ṭhen hei ding pakhat zong ka ti fawn lo. Cu caah a chim hi ngai cu thisen cu nan ca hmelchunhnak a si caah rai nan thawi lai tiah a ti hna i Exodus dal 12 a chuahpi hna i kha mimte he mana he lungpi chungin ti a chuahter hna hnu ah Exodus dal 19 ah chuncawnnak a chim kha. Exodus dal 19 ah Pathian cu Moses sinah a ra i zeitindah a ti? Khate kha biakam hlun te kan chim lai i biakam thar aa thlennak ka chim lai. Cu tikah Exodus dal 19 nak ah Pathian nih Moses cu nan pupa hna kum 400 sal an tannak chungin Israel mi kum 400 sal an tannak chungin Abraham sinah nan pupa hna sinah bia ka rak i kam bantukin Abraham Pathian ka si, Isak Pathian ka si, Jakob Pathian ka si, nan Pathian ka si ve lai, nan duh maw tiah Israel kha va hal hna law. Egypt ram in kum 400 sal an tannak in an chuahpitu hna ka si, nan Pathian ka si lai tiah Israel kha va chim hna law an duh ma duh lo va hal hna tiah Pathian nih Moses a thlah. Moses a va kal i Moses nih Egypt ram i khuaruahhar thil lianngan in a kan chuahpitu le mimte sa a kan petu le Pathian fa si ding hin a biakam zulh hmasa hau. Nan zulh ahcun nan si lai, nan zulh lo ahcun nan si lai lo. Nan zulh khawh ahcun vawleicung vialte ka ta a si i nannih hi pakhatnak Pathian mi nan si lai, Pathian thimmi miphun nan si lai, tlangbawi bantuk rianṭuanmi nan si lai, Pathian sinah pekchanhmi miphun nan si lai i miphun thiang nan si lai, nan duh maw tiah ti kan duh tuk an ti i a si ne ahcun nan duh ahcun ka nawlbia nan zulh lai i ka biakam nan zulh lai tiah an ti kan zulh ko lai tiah bia an kam. Moses cu tlang cungah Pathian nih a an zulh dingmi nawlbia a pek i a kum chim hlah u ni 40 chungah an buar. Sui cawfa an biak i Moses sinah pekmi nawlbia kha an buar lengmang caah Pathian mi taktak an si kho lo. Zei ruangah a nawlbia an zulh khawh lo caah. Mah cu te cu Jeremiah nih a van chim ṭhan i atu i Hebru dal 8 caang 7nak kha na rel te kha si. Jeremiah nih a chim ṭhan i Pathian nih biakam thar ka ser lai ni cu a ra lio. An pupa hna sin in chuahpi awkah Sinai tlang ah ka sermi biakam hlun bantuk kha si ti lai lo. Cucu kan zulh hrimhrim lai tiah an ti i tunai i Hebru dal 9 kan van relmi Moses nih thi cu ti he a cawh i hisop thing nge he Israel mi cu a theh hna a van timi kan rel kha thazang ka chim te lai. Mah cucu biakam hlun cu cawtum thisen an thah i Sinai tlang ah an rak fehter an zulh khawh lo caah chiatserhnak nih a nenh hna. Chiatserhnak i kan luat khawhnak hnga ding caah hin cawtum thisen si lo i meheh thisen a si lo i tuu thisen a si lo i vulei ser hlan in Jesuh Khrih thisen hi kan luatnak ding thisen a si. Hallelujah! Mah cucu Jesuh a rat hlan paoh kha cawtum a thi i meheh a thi tu a thi. Sihmanhsehlaw an biakam an zulh khawh lo caah Jeremiah sinah Pathian nih velngeihnak in bia kan i cu ni a phak tikah cun Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak thar ka ser lai timi cu rak Sinai tlang i ka rak sermi biakamnak bantuk a si ti lai lo ee. Zeicahtiah kha biakamnak kha annih nih an zul kho lo nain kei cu ka lung a sau. Hallelujah! Annih nih an biakam an zul kho lo nain kei cu ka lung a sau. Cu biakamnak thar ka sermi cu mah hi si lai. Lung catlap ah nawlbia ka ṭial ti lai lo i nan i ngaihchih ahcun ka ti ti lai lo i nan sualmi kha nan kaltak ahcun ka ti lai lo i ka nawlbia nan zulh khawh ahcun ka ti ti lai lo tiah cu lak a chim kha. Nan fel ahcun nan thian ahcun a ti lengmang ahcun zeitik hmanh ah kan thianhlim khawh lai lo caah ahcun timi a thlau i ka nawlbia tu an chungah ka khumh lai. Ka nawlbia kha an hngalhnak chungah ka ṭial lai. Ka thlarau tu kha an chungah ka khumh lai i ka phunglam zulh in an nung cang lai. Pathian min thangṭhat siseh. Ka duh tukmi te cu cu tikah cun a ti ahohmanh kha a ngakchia bik in a upa bik tiang kha Pathian kha ṭih tuah, pe tuah, ding tuah, fel tuah tiah ahohmanh ana in i cawnpiak an herh hrimhrim lai lo. Hallelujah! Zeiruangah an chungah cawnpiaktu Thiang Thlarau ka chiah lai ti. Kan nih tham cu a Pathian dawtnak i hngalh hmasa lo in adan kan i fial. Kan i fial tuk ah hin kan i sim. Lai miphun dah cawnpiak a huam cem miphun kan si. Mi cawnpiak kan hei huam ve. Pastor zong hi zuri a lu man a tung a tung ko hua lo mi zong a kan cawnpiak. Malaysia ka rak phak ka te ah khan Malaysia palik man an tlaih an tlaih huam ti lo i MB ah khin lam kha it le a van ka mu bang hong tho le saza peng rawl ka ei lo nak ni thum si cang. Malaysia pa tor ahcun kan zoh lo le nang ai a piang thar cem na si te hei ka fak pe lai cu phaisa ka pe se ti duh ni thum bak rawl rawl ka ei an zia cu ka theih tuk ve oh ni thum man ai ti lo ti le oh a tuan te na ka sim lo ti la lo ra chan niang dor a lak na ei la ka ba ni ka do a duh lo a phaisa ka pe ka rawl ṭam ti ko ma cu chan niang ni rawl le ko ra ra a phaisa ka duh deuh cu ne cu ka ti le zaangfah ka ti le fangna te ka lam ka ṭhen lawmnak bia chim le za peng na piang thar bak ko na mah hi cu Malaysia pastor vialte hi ka zoh zia na la lang mah khi ka si kei hi aw misual tuk ka si le ti Malaysia na sual bik ka si a thinlung taksa hau si lo ka ti le na sual bik lo kan zoh ziar ve ko ka ti na neih le na ding na neih lo le na ding lo na rin zong le nangmah te nih a hau he zong nan i ruah bal lo nangmah nak sual deuh i ka thurai a tam tuk an um ka van ti cem a hnar kuar ciam mak ah sada pe phun na rat hlah lo atu tiang ram thum ka kal lam nak hi aw lih chim ka duh lo caah si cu ka sual cem timi nih khan lih chim duh ve na ka kal tuk cang lai ti na Khrihfa upa pawl an van kan don i kutte kan thleng khin kan i chuak te lih chim mi lawng te a fel cem ka si Zuminu a sual bik timi nih khan a fel cem ai sual le kan i ṭhen lai te a saza peng na thawng ka chim mi ka theih mi ka uar tuk na no zudin ko na chim mi te kha ka uar lo le mai le a chim ti hlah te a ka cawnpiak a ka cawnpiak Laimi dah mi cawnpiak huam cang kan i cawnpiak tuk le ana i kan i fial tuk ah hin kan i sim dih zan ah ka chim kha dawtnak a si le na pek zongah dawtnak a si mi na cawnpiak hna zongah dawtnak a si cu dawtnak lo cu zei nawlbia hmanh biakam thar ah um ti lo ee ka ti kha Moses nawlbia an van i ken i Moses nawlbia an i ken caah a sual lio bang ah an tlaihmi nu kha thilak in lung cheh ding in Jesuh an ti. Kan chep lai maw tiah an hal i an hal lengmang caah Jesuh nih ca a ṭial i an nolh chih lengmang i Jesuh nih chimmi te ka duh tukmi cu Moses nawlbia nan maw nan van i ken ti le aw. A si ahcun nawlbia ning tein a sualmi paoh lung cheh ding nan ti caah a sual lomi nan um ahcun nanmah lak i pakhat na cheh. Sual bak lomi. Aho man an cheh ngam lo. An chungah sual cu um cio ko. An ki ti. Ka duh tuk mi cu Jesuh nih minu ahohmanh nih sual an phaw lo maw? An ka phaw lo e Bawipa. Kei zong nih kan phaw ve lo. Hallelujah! Hallelujah! Biakam thar cu mah hi si lai ti. An sualnak le palhnak vialte kha ka hngal caan cin ti lai lo i ka ngaihthiam cang hna lai. Pathian nih thangṭhat siseh. Ahohmanh nih a sual an in phawt lo bantuk te hin kei zong nih na sual kan ti lo ka ngaihthiam ti. Velngeihnak biakam thar ahcun ngaihchih a hmasa lo, ngaihthiam a hmasa. Hallelujah! Kanmah nih kan pek a hmasa lo, amah nih fapa kan pek hmasa. Kanmah nih kan pek sa thluachuah kan hmuhmi si lo, a kan pek cangmi thluachuah sung lawmhnak hin kan pek hmasa. Haman nih sual an phaw lo maw? A ka phaw lo Bawipa. Kei zong nih kan phaw ve lo. Kan nih siseh lama kan ngaihthiam ko lai zongah kan sik ta lo ahcun mak si. Sermon tawi te hi cu na chim ta. Khua khua thlan si kan hei ti thul lai cu. Phai zong a ze kan ma sen thang ma ning za hin kan hei ti thul lai cu. Nu nih hi tin um in si ṭung lo na ti lai. Na dong na khua pa na hoi ti phun khin. Keimah ka zumh ning te le cun pe khai dang na pe maw hei ti phun te. Pe lo thil na cun dai kan fim to la lo hei ti phun khin. Kha kha minung phung si. Sisian ka ṭuan lio zongah cheuhra cheukhat a pe lomi cu fimtawl si hlah seh tiah a zen dan chuah i ka mitthli thla den. Zia Malaysia CCF kan dir cu cheuhra cheukhat pe man a hngal lomi biakinn pan man a hngal lomi hna nih Pathian dawtnak an hngalnak ah kan dir si lo maw? Zuri pa hmanh nih hin na dawtnak hmai hmasa seh law Senthang nih an ka dawt ti hngal ahcun senthang tak ko Pathian nih a ka dawt ti an hngal ahcun ana in fial an hau te lai lo. Zei ruangah ka thlarau tuan chungah ka khum lai. Ka nawlbia tu kha an hngalhnak chungah ka ṭial lai i cuticun ahohmanh nih i daw u tiah aa lai fial an hau te lai lo i Pathian mi thangṭhat siseh. Zei ruangah an chungah cawnpiaktu Thiang Thlarau kha um cang lai. Cu nih cun khoika an kal poah ah hin midang cawnpiak kan herh ti lo ti si lo. Cawnpiaktu pakhat hmanh na neih ti lo zongah biakam thar ahcun na chungah cawnpiaktu Thiang Thlarau um lai. Cucu biakam hlun kha Sinai tlang a dih i biakam thar Jesuh nih a fehter i a tlang a van kawmnak te ka duh tukmi cu sualnak le palhnak vialte pakhat hmanh ka hngal caan chin ti lai lo. Zeicah hi thisen hi zungzal an sual ngaihthiamnak caah za lak in ka thletmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Hi thisen na in na din lai poah hin zei nan theih lai? A sual cia vialte hi Pathian nih zungzal ca ka ngaihthiam cang. Zungzal ca a thianter cang. Cu thisen cu hihi a si ti hi hngal law lunglawm tein hmang u.